Okay, Leit. Hat do wennsch Rimworld, fahren ma do rinner. Are you and Kane at the processing tower yet? Yes, we have just arrived. Ne, Quatsch widder. Okay, drop off Kane. You're needed at the networking tower right away. Kane has to take care of the security station at the top of the processing tower. But I had hoped to stay with Kane. No can do, Alex. Sledge will be here soon enough to lend Kane a hand. Very well. Ja, Kumpel, sin ma fertig. I'm sorry, Kane, but I must go. Good luck to you, my friend. Zum Tower. Ja gut. Gehn ma zum Tower. Munition. Noch e bissel mehr Munition. Wie schaut dann aus? Ach so. Der fahrt davor schun, die dumme Sau. Dann loss mich die Scheiße losmache. This is Morris. Data processing tower is shut down. Looks like the Strogg are trying to stop us from reaching the core. You'll have to find a way to bring it back online. Sledge is on his way. He should rendezvous with you shortly. Good luck. Ja, Mann, kumm schun. Ein Aufzug. Wie schaut dann aus mit Feinden, ha? Do etwa so viel Platz. Aufzug, bitte kommen. Der Kane mag do uffi. Ja, pass auf, do war nix, oder? Ja, gut. Hinauf an die frische Luft. Oder so. Jetzt moin ich, steht ma dann en Boss do. Am do rum. E hundsgemeiner. Oh, was hammer do? Pass auf, do is grün, do is rot. Ja gut, gehn ma do mit. Wie schaut do aus? Do is schun ener do. Do hammer Raketen. Du, wart emol. Wie schaut do aus? Wie gesagt, ener wie ich braucht alles. Wenn was do is. Ja, aber hallo. Ja, da. Ja, der Wüterich. Ja, Mann, geh doch. Granaten für den Herrn. Moment, Nägel hab ich ja. Teleporter. Der is aktiv. Das heißt, der spawnt ma irgendwas noch. Im schlimmsten Falle. Viermol gleich, oh Gott. Pass auf, do is nix. Do krieg ich eine Rüstung. Pass auf, dann nimm ich mol meine Plasmakanone. Oh Gott, is do Blut schun. Granaten her. Das moin ich, kann grässlich werden. Oh. So, Mann. Ihr Schweine. Na gut, aber wie schaut denn aus? Hier sin seine blöden Freund. Ja, Kumpel, der schon drin bleiben. Ja, pass auf, vier Granaten noch. Ja, kann er ruhig do warten. Bis abgeratzt. Ja, geh doch schon hin. Cowboy. Versteck dich. Das ist Hirn. Ah, okay, Buam. Die haben alle weggemöbelt. Aha. Den kann ich also deaktivieren. Dann machen wir lieber aus. Warte mal. Sicherheitsvorkehrung. Wo waren se denn? Gleich bewegen, kann er von hinten noch. Alter. Schicht im Schacht. Ja, pass auf, da haben wir nix. Ich kann Granaten vertragen. Oh, was haben wir da Schönes? Ein Westteil. Ja, das ist doch der innere Kern, oder wie? Aha. Warte mal. Den nehmen wir mit, wenn schon da ist. Und da tun wir was aktivieren. Nicht das. Da ist nämlich da. The building's back online. Dann fort mit mir. Oh Gott, sie auch noch. Dieses Rennviech. Ich hab ein Foto gefehlt. Haus auf der Hutten. Oh Gott, wird immer besser. Der Köter. Der Schimanski. Moment. Oh Gott. Verjähr, um Gottes Willen. Ja, bumm, das war einer zu viel. Warte mal. Dieser depperte Bug. Ja, pass auf, da nemm ich gleich mal die Dark Matter Gun her. Wobei. Baby, raus da. Aus dem Sarkophag. Ja, pass auf, sie fort, gell? Aber das andere Gesindel. Ja, da schau her, Full Power. Pass auf, vier Granaten. Nein, halten. Vorsicht! Alter. Schnauze! Schimanski, Autobahn. Der Köter ist schon wieder da. Da hab ich ihn zernagelt. Ja, Big Boy, wie schaut denn aus? Da ist er. Ja, da. Wieder so ein Schluckspecht. Hoppala. Ja, gut. Den haben wir durchgebrutzelt. Und schmeckt er besser. Kane, this is Morris. Sledge just arrived at the processing tower. Hook up with him as soon as you can. Ja, Mann, bin beschäftigt. Mit diesen ganzen Deppen da. Pass auf, da war nix mehr, gell? Da haben wir schon abkassiert. Da kann nix spawnen, gell, weil alles deaktiviert ist. Ja, wer is da? Der Gott is. Der Sledge. It is good to see you, Kane. I do not know if you have heard, but the attack on the core has cost many lives. We must succeed so that they will not have died in vain. Ja, Mann, für den Blödsinn hab ich kä Zeit. Let us find the Bin ja grad auf der Durchreise. Security database at the top of this tower. Lead the way. Gentlemen, Strauss has finally arrived at the networking tower. This mission is gonna get more technical, so I'm handing over communications to him. Good luck, guys. Get this mission done. Morris, out. Greetings, this is Strauss. I have finally been able to hack into the Nexus. Ja, Mann, den Aufzug muss ich aktivieren. Soon I will know all there is to know about the tower you're in. The large machines in the area you've just entered are data pumps. They move information from the networking tower to the storage tower. This is a very vital area to the Strogg, so expect to meet strong resistance. Ach so, er geht mit. Immerhin. Ja, pass auf, jetzt müssen wir zum Aufzugssystem. So, mir is das wurscht. Ach so, da sin mir schon. Wart einmal. Da hat er nix für mich. Für die auch nix. Munition, die wir nicht brauchen. Oh, ist da schon her. Die Spende. Mein Herzblut. Und? Das war der Aufzug. The elevator must be all the way at the top of this tower. How I hate to wait for elevators. Oh Gott, warum denn jetzt? Bei dir da, ha? Rambo. Komm wieder. Sledge, einhalten. Da bin ich schon. Scheiße, reingefahren. Wait for elevators. Moment. Hier nochmal wieder. Strogg on the right! So, ja. Der Sledge an vorderster Front. Also, wer ist hier? Da ist die nächste. Ja, pass auf, nimm mal mit. Den Blaster hier. So, wer möchte warten, ha? Schnell weg, du. Well, der Sledge, gell? Der hat einfach ohne uns abhauen.